Аҟәа иӡырыргеит 64-ҩык Аԥсны иқәынхо аҳәса рыԥсҭазаара иалкаау ахҭысқәа еиҭазҳәо адокументалтә фильм. Лара лоуп, занааҭлеи қәралеи милаҭлеи еиуеиԥшым, аха ҩнуҵҟатәи мчык еидызкыло аҳәса ирызку фильмуп. Аҭыхрақәа ирылахәыз рықәра 24 инаркны 99 рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду аветеран, афильм аԥҵаҩы, ажурналист Инесса Лакәиаԥҳа лыгәҭакы лыцеиҩылшеит авидеограф Анастасиа Хәарцкиаԥҳа. Афильм ахы инаркны аҵыхәтәанӡа аҭел акамерала иҭыхуп, аҳәса рҭеиҭыԥш иацәхьаҵны, рҭоурых гәыҭс иҟаҵаны. Амузыка ҷыдала афильм азы иаԥиҵеит акомпозитор Ҭемыр Агрба. Убас ҵыԥх зҭыхра иалагаз афильм Москвеи Санкт-Петербурги рӡыргара иахьӡахьеит. Уи адагьы Шәача акинофестиваль иалахәын. Дзеиԥшроузеи аԥҳәыс ахәыҷқәа анлоу, дзеиԥшроузеи аԥҳәыс даныжәуа, дышԥазыҟоу ақәра, убри зегьы иааҳарԥшыр ҳҭахын ари афильм аҿы. Имариамызт аҭыхрақәа, избанзар игәыҭшьаагоу аҭагылазаашьақәа, ахҭысқәа анеиҭарҳәоз, дареи ҳареи ҳҵәыуон. Ус аныҟазгьы ыҟан, насгьы ҳаныччозгьы ыҟан, еиуеиԥшым ахҭысқәа ҳзеиҭарҳәеит аҳәса. Аҵарауаҩ, артист, аусҭкылаҩ аԥҳәыс ҳаамҭазы ақәҿиара ахьаалырԥшуа ахырхарҭақәа рацәоуп. Убри аан еснагь аусуреи ахатә ԥсҭазаареи ахәыҷқәа рааӡареи реилагӡара лҽахьылыгӡоит. Раԥхьаӡа ахшара дансоу, исгәалашәоит, сан санылзасуаз ласҳәеит, сан, схәыҷы зегь раҵкыс дыԥшӡоуп, иашаны ибасҳәоит, дсам, нас избаз ахәыҷқәа дреиӷьуп. Нас исгәалашәоит, сан ус лҳәеит, Лиза, зегьы-зегь рхәыҷқәа дара рзын иреиӷьуп ҳәа, иԥшӡоуп дара рзын. Исцәуадаҩын сызҳәаӡом, избан акәзар, абри аҩны стәаны сгәы аартны сцәажәозшәа, сыуак, сҭынхак сиацәажәозшәа, убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵаны ирыман, нас исзыманшәаланы ишысҭахыз, исҭахыз, сааҭгылан смыццакыкәа, насгьы азҵаарақәа заанаҵы иҟаҵаны аҭак рысҭоит ҳәа сҳәар алшаӡом, избан акәзар, ҳаицәажәара абас, нас ҳашнеи-шнеиуаз азҵаарақәа цәырҵуан, аҭак раҳҭон, азын даара аинтерес аҵаны иҭырхит ҳәа сгәы иаанагоит аӡӷабцәа, иалахәыз аҳәсагьы маҷҩым, сгәы иаанагоит, зегьы рҭоурыхқәа еиҭарҳәон, рыԥсҭазаара иадкылаз аҭагылазаашьақәа еиҭарҳәон аҟынтә даара интересуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аетнопарк Аԥсны амузеи аиҳабы Илона Кәыҵниаԥҳа афильм аԥҵаҩы Инесса Лакәиаԥҳа раԥхьаӡа акәны длабадырит ллакә аԥсшәахь аиҭагара данлыцхраауаз. Убраҟа лтекстқәа рыла зыгәҭахәыцрақәа ҵаулоу ԥҳәызбаны дыгәнылкылеит. Аамҭақәак рышьҭахь аҭыхрақәа рахь ааԥхьара анлоу, хымԥада дақәшаҳаҭхеит. Ҳҭоурых иагәылаҵәаху ҭызҵаауа, ахыци ахәымпали рыла ахысра иазҿлымҳау лхатә ҭоурых дазааҭгылеит. Нас дызлареиԥшымзеи, дызларылукаауазеи егьырҭ амилаҭқәа рыбжьара аԥсуа ԥҳәызба? Дыӷәӷәоуп. Дыӷәӷәоуп, деибашьҩуп. Уи иреиҳауп, аԥсуа ԥҳәыс лоума, аԥсуа аиаҳәшьа лоума, урҭ изакә роль инарыгӡо аԥсуаа рсоциум аҿы, уи аӡәы изшьап ҳәагь сыҟаӡам. Даараӡа иҳаракуп. Хацәнамырха, абас хшаҭарыда, фырхаҵарыла рҭаацәа ирзыҟоуп. Убри сгәаԥхоит даараӡа. Уи аганахьала ҳаиҳа амч змоу дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Апроект аҿы сызлацәажәо, ԥсуа ԥҳәыск лаҳасабала сыгәҭахәыцшьа, ԥсҭазаара сазнеишьа, сыҩныҵҟатәи сфилософиа, иабанӡасықәҿиеи анхара, аԥҳәыс ҳәа, хара уҳәа, нас иара убас сара бзиа избо, снапы злаку ахыци хәымпали рхысраҿы сышԥааиз ҳәа азеиԥш, ажәакала, абас лызҵаарақәа рацәан, аха иахьынӡасықәҿиаз иахьа иаҳбап ҳәа сгәы иаанагоит. Акинофильм аԥҵаҩцәа раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа маӡаны иаанрыжьуеит, аха ҩашьарада, ахәаԥшцәа рыбзиабара иаԥсахаз асахьа лара лоуп иҵыхәтәантәихуам дара рзы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ. Аԥсы сзыцәшәаӡом, избан акәзар, ибааԥсны, иеиҿкаау аӡәы, зыхԥаҵо ақәызҵо, намыс змоу аӡәы ибааԥсыз шигәаламшәоз здыруан. Маӡала ахаан абааԥсра ҟасымҵаӡацт. Абааԥсы бзыҵәҟьа зегьы бҿаҿы ибзысҳәоит, сара иаарту уаҩуп. Убри аҟынтә акымзарак сашьҭахь аӡәык иҳәап ҳәа сшәаӡом.